Kidam tang parokri sirke bra trok sirke bra sirke paningkan Umchera hawaralong Presbyterian Umchera Mondoli amahang pathek ponsi kidam tang aruni phai thong kebra isiar ni an abangke ningkan ko rapho nang choksi Ruptalin sengkan talon pondu Umchera Mondoli Ruptalin karcho ponahut jaime ka tengpen ada por phai kresia porpen kache tongdon aluhi sar popen Karbianglong Mission Field along Field Secretary Reverend R Lalthapuia hinpen Ruptalin along ingpu ponlo Bangsor phi Ruptalin abel ke thenga sai along Hamren Pastorate Longri Pastor Reverend Lalchuan Waura Mar kache pahem phupon karcho amaya along Mondoli Secretary Mondoli Hemari Solomon Tiswa hinpen kache tongdon aluhi do anaphan kapachinia por lapen karcho padopondo Bangsor phi Abraham Tisopen Mondoli apurgi maputhak than pondeta phi Mondoli asar Gilbertson Tisori dengpen Mondoli souvenir ingpu ponlo Bangso Ruptalin karcho hut Hamren Pastorate hinpen arnamaphan keroalun jumi senpen parjupon Bangso souvenir ingpu po lapen go Satai kerja tu termasuk souvenir lompo kasi kong keselam kami Mondoli jakong kontak kena joksi pak kira koan si dolobon si lompo kerja tahai Stame kelong atau kan stame akan kelong pon pada atau kelong pon pe atau kan stame adu kabe kiklem apa tahu itu upaya jauh atau pan dia pon itu sendiri kelong Ruptalin asengkan kapaman ponahut arnam nang keja bangpu kethanang dengpi thongke braisi angdeng soner kep along pen NC Karbianglong Field Secretary Reverend R Lalthapuia hinpensi jumisen pen arnamalan than parjupon Labangso Mondoli ke arnam nang za polo kuke ladang ini labangso head room nang keja Labangso Mondoli ke kesemceng ahun ke nang kejo tunre ke nang anamando tahai seperu kiko lape labangso Mondoli akamana ke nang bong dia pansi ninga kong nang ke hodai kenaan dulu Kero karcho jude rapi chataya girja padoponsi ason kapathupon anong chepajir pon renti News report Karbianglong Live